Selamat malam teman-teman. Ini video lanjutan dari trip ngabuburit di Masjid Al Jabar. Ini peserta mulai kembali atau pulang ke tempat masing-masing. Cuma nggak urutan, jadi satu persatu. Misal ada yang udah full terus lanjut perjalanan pulang. Ini semakin malam tambah semakin meriah teman-teman. Ini yang tadi sore menjelang buka sedikit gerimis, ini udah reda teman-teman. Ini teman-teman dari Bismania atau pecinta bis juga udah pada keluar ke jalan raya semua teman-teman. Ini ada satu unit lagi yang keluar teman-teman, CS Trans. Cakep, full lampu variasi teman-teman. Wis mantap, PO Asirov full lampu strobo atau lampu variasi. Ini maaf ya teman-teman, nggak bisa sebutin satu persatu dari divisi mana atau dari kota mana, soalnya saya sendiri juga kurang paham teman-teman. PO Komara. Ini Atallah Trans juga keluar teman-teman, meninggalkan parkiran Masjid Raya Al Jabar. Ini kayaknya semua armada yang di sini full variasi, lampu strobo sama klakson basuri teman-teman. Ini ada Jetbus Setra.
Gate Bus 2 Theo Haryanto. Mantap teman-teman, ini sih kece parah teman-teman. Mercedes-Benz OH 1526. Ini Jetbus Setra, Jetbus 2 Setra teman-teman. Ini yang masih terawat. Ini kelihatan masih bagus, masih mulus bodinya teman-teman. SCM Trans. Ini masih macet panjang teman-teman, antri keluar parkiran Masjid Raya Al Jabar. DMH Trans.